¿Qué tal, chicos? Un short rápido. Quería probar si este ventilador Thermaltake de 6 pines es compatible con el controlador de Aisha Horse, ventiladores que acabo de comprar, ya que los cambié porque me fundí el controlador de estos ventiladores del gabinete. Así que vamos a ver si funcionan. No tengo ni idea porque, reitero, los dos son de 6 pines. Entonces vamos a ver si es compatible o no. Y bueno, para sorpresa de absolutamente nadie, el ventilador no es compatible. Está bien conectado. Sí entra. En teoría son o la misma entrada muy similares, pero no es compatible. Así que si tienes unos ventiladores Thermaltake, como en mi caso, que fundí el controlador, te sale más barato comprar un set de ventiladores nuevos.